E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Daria? Daria? Cui isal? Cemût cui isal? Su, Daria, su po, soi jo. Ma ce aie vuê Desirée? No à nancje saludât. Ma. Mandi, Desirée, cumò ti vierç, ven sù. O ai cjapât un gnervoson vuê a scuele che cumò o vuei dome consolâmi. Dami une caramele. Mi sa che si è dismenteade il parplasê a cjase, vuê. Une caramele? No soi sigure di ventune, ma o provi a cirîle. Tada! Ve ca une buine caramele di limon par te. No âstu une cu la triscule? Il limon no mi plâs, masse garp. Orpo, o crôt di vê dome cheste. Ma ce aie vuê Desirée? E je cussì tant nervose. O sai, al sucêt, ma o provi a domandâi ce che al è sucedût. Uf. O vevi cetant studiât, o jeri pronte, preparade pe interogazion di matematiche. Ah! Dut a puest, Desirée? Lassimi in pâs, mi da fastidi dut. Va ben. O soi stade une vore maleducade cun Daria. Ma vuê o soi cussì gnervose pe interogazion che no je lade cemût che o varès volût. Ma cumò mi displâs di plui par Daria. O scuen domandâi scuse in cualchi maniere. Ce, fruts? Aio di cjoli chê scjate? Va ben. Wow! E je la rose des peraulis gjentîls. Prime o viodevi dut neri e mi sentivi dut un fûc ros dentri. Cumò o sai ce che o ai di fâ. Daria, puedio jentrâ? Jentre. La puarte e je in sfese. Daria, o volevi dîti scuse par cemût che mi soi compuartade cun te. No sai ce che mi à sucedût. O jeri inrabiade pal vôt di matematiche di vuê. Scuse, Daria. Va ben, Desirée. O sai che al pues capitâ di no rivâ a controlâ lis emozions. Al sucêt ancje a mi. Cualchi volte o deventi rosse imburide pe rabie. Dut câs mi displâs pal to vôt. O sai che tu vevis studiât une vore. Graciis, Daria. O ai cjapât dome, dome, dome 8. Ce? Cemût? Dome Dome, dome 8. A mi in matematiche mi sarès bastât ancje dome, dome 6. Ce biel jessi amîs, tu mi fasis pardabon ridi e il gnervôs al è svolât vie. Ti vuei ben. Ti vuei ben ancje jo, Desirée. E o ai di dî ancje graciis ai fruts di cjase che mi àn conseât di vierzi la scjate des peraulis gjentîls. Dut al devente lusint di gjonde cuant che si sintin lis peraulis gjentîls. Zuìn! Let's play! Fasìn un zûc. Savêso a dî par furlan e par inglês lis emozions che a provin chescj frutins e frutinis? Leìn insiemi chestis peraulis par furlan e par inglês. Sêso pronts? Jê e je avilide. She is sad. Lui al è inrabiât. He is furious. Jê e je contente. She is happy. Cjalait trops fruts e tropis frutis che a son in cheste imagjin. Sêso bogns di cjatâ il frut che al rît in 7 seconts? Pronts? Vie! Velu chi il frut che al rît. Al è une vore content, no mo? Lu veviso cjatât? Brâfs fruts! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi amîs, ce biel viodius ducj. Savêso, ancje a mi cualchi volte mi sucêt di jessi inrabiade. Mi inrabii cuant che no rivi a cjatâ ce che o ai pierdût, o cuant che cualchidun mi fâs un dispiet. Alore o ai pensât che o podarès regalâ la rose des peraulis gjentîls a cui che o cognòs. E ancje a mi. O podês fâ il disen di une rose a man opûr di scjamâle. Ma o vês di visâsi di meti vot pics, come chei ca. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet, vot. Su ogni pic, o ben petalo par talian, o vês di scrivi vot peraulis gjentîls. Se no us vegnin iniment, fasêsi judâ di vuestri pari, vuestre mari o di un grant. Jo o ai pensât a chescj. Par plasê. Scuse. Bon pitic. Mi displâs. Ti vuei ben. Bundì. E nuie. Graciis. Ogni pic o vês di piturâlu di un colôr diferent. Sot o vês di disegnâ o di vê un stoc, o ben la gjambe di cheste rose e dôs fueis. Su lis dôs fueis jo o ai scrit: cun permès, mandi. O podês piturâ ogni part di cheste rose cun colôrs diferents. O podês sielzi ce che o volês, ma jo o ai decidût cussì. Par plasê, narançon. Graciis, ros. di nuie colôr di rose. Bundì, Fucsie. Ti vuei ben, Viole. Mi displâs, Blu. Bon pitic. Scoltaitmi ben. Turchin. Scuse. Zâl. La corole, o ben la part centrâl, maron. Il stoc, o ben la gjambe di cheste rose, e je vert clâr. E lis dôs fueis vert scûr. Piturait. Ve ca la nestre rose des peraulis gjentîls. Par podê imparâlis, fasêsi judâ di un grant a leilis. Cui voi sierâts, provait a indicâ une di chestis parts a câs. E il papà, la mame, un grant us disarà cuale peraule che e je scrite, ma il zûc al sta ancje tal ricuardâsi e visâsi i nons dai colôrs par furlan. Cumò mi tocje a mi. Bon pitic. Mandi! Mandi a ducj, o soi Bete, a, a, mi, ni, su, me pete. Mandi! Oh, Vigjut, graciis a ti. Al è un plasê vêti come a mi. E o soi tant contente di viodi di te e di dâti lis crochetutis cul salmon. E vualtris fruts? Disêso lis peraulis gjentîls a cjase e a scuele? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.